Chioma go university, graduate. Depending on man isn't a flex as a woman in 2024. Steadily ready, but him dey beg others. My people, I tell una say Chioma fan page can never be the problem. Davido can never be the problem. Me wey I dey here, wey I dey talk things as e take happen, I can never be the problem. Now see innocent picture wey Chioma fan page, TV, Team Chivido post. Sophia and her fans waka go dey insult Chioma. They don start with Chioma drop out of school because of man. Chioma drop out for, these are the same people wey come out last week, abi too, dey cry say, na una no go allow Sophia rest. We dey on our own. We dey on our own. Una dey look for our every day. I tell una say every day if this fan page post something, Sophia and her fans, they go go for fan page, for DM, dey insult them. And wetin this fan page dey post na about Chioma, na about Davido. This fan page has never ever posted any insult on Sophia before. But yet, yet and yet and yet, Sophia and her fans, they no go let the fan page rest. Now see the picture. Another beautiful evidence. See am, na only Chioma and Davido na this fan page post. Vroom, they don rush go. Come go dey insult Chioma. Say, why Chioma dey depend on Davido? Una say Chioma na graduate. First of all, at least they don agree say Chioma na graduate. Una know why they agree? Because I do the vlog where I go for Google, go ask Sophia, I ask Sophia Google. I do the vlog and I say, abeg, which school Sophia get? But we say, Google say the only thing wey they know about Sophia na primary school. See, even secondary and university is not recorded. Meaning say chances say the girl no even go both secondary and now they don go back to, if you go Google ask about Chioma, they go say yes, so Chioma been drop out but come still complete. Na like this Google go take explain am, come still complete. Meanwhile, Google sef was even wrong because na wetin social media take carry, carry, carry that time. Na Sophia dem fans, na dem put that thing for Google, say Chioma drop out. But thank God say Google don update on their own, say Chioma finished her school. So na wetin make this commenter now, she no come fit boldly talk say Chioma na drop out. She don confirm say yes, so Chioma graduate. But why she dey depend on man? Which man? Chioma is married. Chioma is not depending on Olosho. Chioma no dey depend on a Oyibo man wey come dey post yacht, dey post Ferrari. Chioma no dey do like that. If as I dey now, I depend on my husband and I see the work. The fact wey na this fan base don refuse to accept say Chioma is a married woman. E don compare Chioma with Sophia, wey dey go depend on a married man. Sophia dey depend on a married man. On top of that, depending on a married man, she still wan press neck for social media. Dey update. If I post my doing, doing with a married man, doing with a married man, that one no reach her. She come say, no longer hiding God's blessings with a married man. So when I dey talk like this, e come be like say, leave Sophia alone, leave. But see am, see am. Na they tell una say, na dem go always give me something to react, something to respond. Now, if una see, look, una go see why this wetin Team Chivido talk say, if I talk now, they go say na me find trouble. This is her response. If I talk now, they go say na him find trouble. The commenter no stop there. E come still write under, steadily ready, but and e dey beg for others. Because if una look this video, wetin they write inside the video be say Davido is all steadily ready for his wife. Now the commenter dey let una know say, but e go dey beg for excuse. They just dey find trouble. Their body too dey pepper them. Their body too dey, they no just wan accept that Davido and Chioma are meant to be together, that they are happy. And that is when una go see Davido ignore all of them, still go dey follow this fan page. And that is when una go see Davido even go dey comment. If una notice, since wey this kasala burst, Davido even come dey comment more on this fan page because Davido dey for social media. Davido know say na this Sophia fan page dey find trouble. Davido know, because if say Davido no say na this fan page dey find, Davido no go dey follow them. Davido, they dey send Davido. Some of us dey send Davido all the things wey Sophia, or even those comments wey I dey vlog about. If I vlog am, some of my source go tell me, say, abeg, send them to me. I wan forward them to Davido. So Davido already know say this Sophia dem and her family, na dem be the problem. And that is why Davido wan press their neck. And e dey pepper them say Davido dey for this fan page, dey comment, dey respond. That is why their blood pressure come rise. They come say, na Chioma, na Chioma, na dey there. Tell me wetin an innocent post wey they post, they comment on their faves, Chioma and Davido. Say yes, so because Team Chivido post am, they hail Chioma and Davido. This one come dey talk say yes, so Davido is anything wey concern Chioma, Davido is steadily ready. The commenter body come dey bite am. E steadily ready, but e go dey beg for kpekus. Which kpekus? At least no be Sophia kpekus dem beg, aunty. Davido don tire for old, tarnished, grey-headed kpekus. Davido say e no dey do again. Una no fit understand, move on. Fake life, fake life, fake life. Una no even see person wey dey talk. Ma, Chioma dey depend on man. See person wey dey talk say Chioma no dey depend on man. I dey always dey talk say Sophia, I don't know whether their medulla no dey work. Shame no dey catch una dey come and dey talk say Chioma dey depend on man. Wey be say at least man wey be her man. Wey be say una own dey depend on another woman husband. Una no see say shame no suppose una, if say una get brain, shame suppose dey, as in, catch una, make una come out dey vomit some kind things on social media. Chioma is depending on her husband. Husband get right to even tell a wife say, "I don't want you to marry. I don't want you to work. I want you to stay at home." As see, una think say my mama go say, "Eji ahuhu anya ishi." They dey use suffer dey make mouth. Because they say una dey suffer, Sophia dey suffer, dey find fake life and all of that. Chioma is self-made. Chioma is made. Call am husband made. Call am family made. Anywhere. Chioma no dey suffer. All of us, we are working to make money. Chioma don already get the money. Auntie, you guys should make una just sink am. Chioma get 5-star hotel on her name wey she dey run. Very soon I go hear am for social media. I know say that one go fit send una go depression. Chioma get house for Atlanta on her name. Chioma get a lot of businesses. Chioma even buy house by herself on her name. So which depend, even if she depend on David, wetin carry una enter this fan page go dey insult am? Una dey understand, guys? Now, Team Chivido come tell them say, "If I talk now, them go say na me find trouble," and that is true. If he talk now, respond to this mumu now, her fans go jump from anywhere. Even she said she go enter another her fan, one of her fan page. Dey there, dey insult because they just want insult. They just want any Chioma success. Dey bite this Sophia and her fans for body. If not, tell me why the una go find trouble enter person private chat where nothing concern una. Because if this girl respond now, whosoever dey handle this now, una go start to dey cry say, "Oh, you no wan leave Sophia alone." You know, but see una. This post no be for Sophia. This post no be Sophia picture dey. This post no be Sophia name. This write-up no be Sophia. Everything na about their fame wey they dey celebrate Davido and Chioma. Una still go find trouble enter there. If she respond back na fire back, una come dey cry, "Leave Sophia alone. Leave Sophia alone." Auntie, you guys should move on. Davido is married. Davido can never marry Sophia. Not in this world, not in the next world, not in any world. Because even the attitude wey Sophia dey put for social media, we pray, our prayer na make she even find man now, because no responsible man wan keep this kind woman for house. That is something una need to know. When I dey tell una say una need prayer for una faith, you guys are not getting it. No, every time una go dey pray say una go dey talk for social media, Sophia go get her own man wey better pass Davido. Wey auntie, na jazz una wan use collect the man. If na you be the man sister and brother, you go gree give am Sophia? Sophia go get man. Sophia go wey better pass Davido. Sophia go get man wey get money pass. Auntie, na jazz you carry for mouth. I dey ask you, if say that man wey you wan give Sophia na your brother, you go gree give? Wey be say every four market days, una wife go dey trend for social media. They go dey accuse am of fake life and house say you don go carry her sugar daddy, sugar. You go gree? So all this energy wey dem take, wey una take dey find people wey like Chioma, dey insult their fan page and all of that. Channel am, make una use am dey caution am. Una dey WhatsApp group wey be say she follow for una admin. Make una dey let am. I like as una take let am know say, "Man, auntie, this house rent too cost, so make she try reduce am." These are the things una suppose dey tell am say, "Auntie, abeg, abeg, we no dey disgrace us for social media." I know say una never survive this criminal wey they don dey call her now. Una go dey advise am. Una own una go advise am for social media, come dey support am for WhatsApp, come dey support am for social media. How she wan take repent? So my people, na this thing I say make I let una know. They don go find trouble, enter ordinary post wey Team Chivido. This is Chioma fan page, Chioma and Davido fan page. The fan page post Chioma and Davido, dey hail them. Sophia dem fans enter DM, dey insult them. Say, "Why Chioma go dey depend on man? He say him be graduate. Why Chioma?" And people wey dey talk about their own no even get record of going to school at all, at all, at all. Their own no even get man at all. E dey depend on another people husband. And they still dey here wan get mouth to talk about Chioma. Hi! Some people, common sense is really common, my people. Now, update I carry come for now. Make una see am. Team Chivido don warn them for the last time. Say if they try am again, say social media, im go scatter. And my heart na be say they don't know wetin dey happen. They don't know say this fan page, ba, e no dey find trouble. They don't dey with them gidigba. They reply. Even if they saw, if this girl start kasala now, they don't go dey like am. They like the comments. My people, my people. Now update wetin dey happen now. Now I carry come for now. I no know wetin una go talk. So that when the kasala burst, make una know the source, make una know the problem. Say this fan page, e dey on her own. Oya o, the comment section dey open. Talk your own as e take be. You subscribe to my channel, my people. Make una dey watch all of my videos. If you like wetin I dey do, give me super thanks and support the channel with super thanks and super chat, as I go dey give una back to back, like back to back legit information. I go see una again for my next video.